Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'da, hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para guru, khususon hadratal mukarram Kiai Haji Zamahsari, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapak Kepala Desa sareng sadhâjâ staf bawahanèpon sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè, hadirin hadirat, kong-langkong tuan rumah sakaluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ apidato mangkèn bânnè kaangghuy kamantan anyar. Mon kamantan anyar, ta' kèra dhing-ngèdhingngaghi tang omong. Sè palèng penting, pangajiân mangkèn kaangghuy golonganna kamantan alpo'. Karna sè bâk beng-tambeng, sè kong-mokong, nèka golonganna kamantan alpo'. Ghi napa èngghi? Iyâ, ngako bhâi. Orèng akabin anèka membangun rumah tangga, mon terro sennengnga, mon terro langghengnga, sè partama, orèng lakè', Bu, kodhu jujur ka rèng, orèng lakè' rèya mon la ta' jujur ka rèng binè', rèng binè' ngennes ghu-lagghu. Bu-ibu la paghântheng, la paghâghâ andi' lakè, mon la ta' jujur ka sampèyan, makan hati. Sakitnya tuh di sini. Bâdâ sè ta' jujur. Kakè jhâ' omong tako' teppa' ka bapa'na kakè, yâ. Oh, mataor, yâ. Bu, orèng lakè' rè mon ta' jujur ka sè binè', biyasana mon asongko'an celleng, potongan songko'an bunter. Inilah sè dhung-kadhung bunter ta' osa obâ. Karna mon andi' pèssè ta' tao èbâghi ka sè binè', èleppet lem songko'an. Orèng binè', Amit, akaluwarga malarat, roma tabing è bâbâ tè' semmèn. Coma mon orèng lakè' jujur ka sè binè', senneng ta' senneng, Bu? Senneng. Mangkèn bâdâ orèng binè' akabin bi' rèng lakè' soghi, romana tingkat duwâ', mobil andi' tello', dâri soghina mon mandi ngangghuy aèng Aqua. Bâi arapa jhâ' la soghi? Mandi ngangghuy aèng Aqua, araop ngangghuy Sprite. Abâ' akèla ngangghuy tè botol. Bâdina makè rekka' jhâ' ro'-noro'. Tapè sè lakè' ta' jujur ka rèng binè', orèng binè' bânnè karo ta' senneng, roma makè mapan enga' naraka. Mon Baidawi rè jhâ' rèng Kamantan Anyar, bânnè karo jujur, jujur ghâllu. Jhâ' rèng èpatoju' kowadhi èpakè'è nga' Angling Dharma, duma' ghellem. Sala ghi' panyongkèl kerrès. Padahal sè nyocowa sè bâbân kerrès. Sè binè' pakèna enga' Nyai Blorong. Ongghâ ka attas kowadhi ètonton. Duma' ghellem jhâ' adâ' sè rabeng. Arowa nyaman jujur ghâllu. Mangkana kaulâ pidato rèya kaangghuy golonganna Kamantan Alpo. Wis. Sè nomer duwâ', orèng lakè' mon ta' jujur ka rèng binè', ta' èkaleburi Allah. Ma', ma', mèreng, ma', ghi. Orèng lakè' mon ta' jujur ka rèng binè' ta' èkaleburi Allah. Anapa ma' ta' èkaleburi bi' Allah? Karna sè matoro' rèng binè' ka rèng lakè' nèka Allah, bânnè Pa' Jokowi. Orèng binè' èpatoro' ka rèng lakè' ta' ghung-nangghung lèbât akad nikah. Pa'-bapa' è bâkto èakad nikah sanggup saksèna ulama, kèyaè, ustad, bhâlâ tatangghâ. Dhing la èakad orèng lakè' narèma, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur," makè mèk kadhâ' èompa'a. Anapa orèng binè' ma' èpatoro' ka rèng lakè'? Ma'lè odi'na manossa nèka arapa ma' èkoca' samporna? Polana orèng binè' nèka lemmes. Rèng binè' rè lemmes, èpatoro' ka rèng lakè', polana rèng lakè' ghârrâ. Ghârrâ. Nemmone bola ghellâ'. Iyâ, mon padâ lemmes dâ' remma tao. Sè nomer duwâ', ma'lè odi'na manossa rè samporna, orèng binè' èpatoro' ka rèng lakè', polana rèng binè' nèka bânnya' kakoranganna. Ma'lè odi'na manossa samporna, èpatoro' ka rèng lakè', polana rèng lakè' andi' kalebbiyân, andi' bi-lebbi. Bi-lebbi. Ngene bola ghellâ'. Sè nomer tello', orèng binè' nèka lemah. Èpatoro' ka rèng lakè', polana rèng lakè' andi' kakowadhân. La ma' sè èpatoro' ta' entos, orèng lakè' nga' nèka ta' èkaleburi bi' Ghustè. Iyâ, saporana, Pa', kaulâ dhung-kadhung èonjhâng kodhu madhâpa' dhâbu. Iyâ, urusan marè pangajiyân pa'-bapa' rè pancet ta' jujur, iyâ, kaulâ ta' ngurus jhâ' rèng bânnè tang ponakan. Abâ' engko' marè pangajiyân molè, tè. Kèng mandhâr manfaatta, mandhâr barokah. Karna bahayana, orèng lakè' rèng mon la ta' èkaleburi Allah gara-gara ta' jujur, panyarèn rejekkèna serret, Bu. Jhâjhâl ngaltèngè. Orèng lakè' mon la ta' jujur ka rèng binè', panyarèn rejekkèna kamalarat. La pacakang alako, mon la ta' jujur ka sè binè', insyaallah odi'na makè cakang alako, karè talpossa, sala ta' tekka hajhât, matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè. Arè pidato ta' omes. Mènta matè mengngè, matè mengngè. La sè nomer empa', orèng lakè' mon la ta' jujur ka rèng binè', na' potona biyasana adâ' sè entos. Arapa? Katolaran. Presidenna ta' entos, na' potona noro' ta', amit. Arè sè andi' ana' ngremmet, ana' sapa? Ma' pas nya'-bânnya'na aghâbây ana'. Jhâ' la tao bherrâs larang. Aku. Adhu, arèya polè, rè. Jhâjhâl mon bâdâ pangajiân, na'-kana' rè malè ta' lèmbâk dâ' korong. Sabâ' budina kowadhi rè aman, la. Maksod kaulâ, arèya na'-kana' rè apa nyan bapa'na, Bu? Arè fotokopi rèya. Aslina bapa'na. Mon aslina mapan, hasil fotokopi mapan. Tapè mon aslina rèt-cèlorèt, fotokopina noro' rèt-cèlorèt. Apa can bapa'na? Mangkana bâdâ dalilla Kèyaè Jhâbâ, bâdâ dalilla Kèyaè Jhâbâ, ana caraka data sawala. Mon ana' langka, rèng towa sè sala, dâ' iyâ. Mandhâr moghâ, mandhâr moghâ Baidawi kalabân barokana pangajiân sambung du'a, jhughân pa'-bapa' golongan mantan lakè' sè alpo', mandhâr ro'-toro' èpadhâddhi rèng lakè' sè jujur ka rèng binè'. Amin, ya rabbal. Arè sèttong. Sè nomer duwâ', kaulâ ta' nya'-bânnya', ya la ngonjhur kabbhi rèya. Ma' bâdâ rèng ngajhi jhut, aku arowa polè, ro. Aro sara, aro sala, aro sara, aro sala jhur-ngonjhur ghi' cet-pècet, ya. Dhu matè yèdhâ'è bengkon ghellâ'. Wis, sè nomer duwâ', orèng akabin anèka abângon rumah tangga mon terro senneng langgeng, sè nomer duwâ' ghilirânna bu-ibu, orèng binè' kodhu ta'at ka rèng, sè lakè' jujur. Sè binè' bângal ka rèng lakè', adâ' rèng lakè' èpamengngè ghu-lagghu. Jhâjhâl tèngalè è kanto, orèng apo'-compo' lakè' binè', aro biyasana sè matè kaadâ' sè lakè', arapa? Katobhughân èghighiri bi' sè binè'. Kakè jhâ' ghellâ' tako' teppa' ka bapa'na kakè rèya. Aro pa'-bapa' èembung, ro. Aro makè bârâs, la bâdâ'ân sè mengngè, ro. Arè bâk sara bu-ibu, arè bânnya' potongan marlèna, arè. Orèng binè' mola bângal ka rèng lakè', mengngè rèng lakè'. Harta yang paling berharga dalam rumah tangga, yang pertama adalah suami yang jujur kepada istri. Sè nomer duwâ', harta yang paling berharga dalam rumah tangga, ca'èpon Kèyaè Zamasari ghellâ', orèng binè' sè solihah, sè ta'at ka orèng, mon rèng lakè' la ta' jujur, sè binè' bângal, ancor rumah tangga. Onèng riwayatta Saiful Jamil bi' Dewi Persik. Korang ghântengnga apa Saiful Jamil, jhâ' adhumeng karo bi' Saiful dinna'. Korang raddhinna apa Dewi Persik, arapa rumah tanggana ma' ancor, Saiful Jamil ta' jujur, Dewi Persik bângal ka Saiful Jamil. Ancor rumah tangga. Tapè mon rèng lakè' jujur, sè binè' ta'at, kaulâ segghut pangajiân lèbât dinna' rè, yang-sèyang. Lèbât Suramadu. Wa' dâpa' neng è dâjâ, ro. Kaulâ katemmo rèng lakè' abhâreng sè binè' entar ngarè'. Abâ' ghâjâ' dhâddhi, Bu, makè wa-towa. Soalla senneng, rowa. Sè lakè' jujur, sè binè' ta'at. Sè lakè' nèntèng ngarè', sè binè' nèntèng krencing. Aghâjâ', ro, jhâlân dhâddhi. Kaulâ ngoca' ka sopir, "He, laonan, arèya sè èkoca' Romi dan Yuli," jân. Apa senneng makè la wa-towa, mon sè lakè' jujur, sè binè', mandhâr moghâ mutmainnah èpadhâddhi orèng binè', jhughân bu-ibu mantan alpo', sadhâjâ mandhâr èpadhâddhi orèng binè' sè ta'at ka rèng lakè', Allahumma. Coma ghi' ta' tètè', Sè lakè' jujur, sè binè' ta'at. La sè nomer tello', èlem compo' kodhu èssè'è rèng asolat. Sè lakè' jujur, sè binè' ta'at, kèng mon adâ' sè abhâjâng, roma jâ kerrèng, panas, adâ' rahmat Allah. Matoro', matoro' ka tuan rumah, Pak sapa? Tuan rumah. Pak Rozil. Matoro', Pak Haji Rozil. Na'-kana' rè mon nyar-anyaran, Badawi bi' Mutmainnah, arè biyasana mon sobbhu ta' jâgâ. Sènga' pola sobbhu ta' jâgâ, mattowa jâ kodhu pè-mapè maghâghâr talam bâdâ pètto'. Enjâ' pola na'-kana' rè mon nyar-anyaran, na'-kana' rè mon nyar-anyaran, na' pernana bâdâ duwâ' kennengngan karo. Nomer sèttong kamar, nomer duwâ' jeddhing. Yâ, jârèya malolo. Kamar, jeddhing, jeddhing, kamar, kamar, jeddhing, jeddhing, kamar. Coma mon sobbhu jâgâ, wi, Baidawi, Mutmainnah. Dhâggi' ghârâ-ghârâ nyaman bi' nyèmot èkaloppaè. È dâlem compo' rè mon bâdâ rèng asolat, Allahu Akbar, berarti lem compo' nèka bâdâ erroh ongghâ. Erroh nèka ongghâ entar nyabis ka ajunanèpon Ghustè. Roma tabing è bâbâ ta' semmèn. Tapè mon è dâlem compo' bâdâ rèng asolat, roma nèka tèra', Bu. Bâdâ sinarra solat. Sè nomer duwâ', compo' nèka cellep lantaran kaojhânan rahmatta Ghustè. Mangkèn bânnya' orèng soghi, tapè romana petteng. Roma panas, arapa? Adâ' rahmat sè toron. Lantaran ta' solat, kakerrèngan rahmat. Makè sè andi' compo' nyaman pan rahmat, sè binè' ècellok bun rahmat. Mala ana'na nyaman rahmat. Sampè' andi' toko nyamaè toko rahmat. Kèng mon ta' solat, ta' kèra katoronan. Bâjârèng mon nyaman ta' kennèng dâlân-dâlâghi, mangkènè bânnya' nyaman orèng ta' cocok. Jhâ' bâdâ orèng nyaman musolli, ta' abhâjâng sakalè. Padahal musolli rè artèna rèng abhâjâng, ta' abhâjâng sakalè. Bâdâ sè anyama alim, orèngnga goblok. Dâri goblokka soro mellè roko' rè ollè pentol. Bâdâ polè sè anyama Salim. Salim rè kan artèna salamet. Pangècona ajâm nga' wet-suwet. Bâdâ sè anyama Sehat, orèngnga mengngè. Mala è Jhâbâ bâdâ orèng nyaman Salamet, bân arè tapok orèng. Pas èpakala sè anyama Ribut, jhâ' ta' totokaran. Roma mon terro celleppa, terro tèra'a, essè'èn solat. Mon sampèyan ahli solat berjamaah è masjid, è lem compo' dinaè solat, sènga' golongan mantan lajur, yâ. Kaulâ nèngalè mantan alpo' rè la bânnya' sè po-seppo. Seppo. Orèng odi' rè mon la seppo, bi' kobhurân bânnè tamba jhâu. Bi' kobhurân tamba, orèng odi' rè mon la seppo rèpot. Nyalona kalèbun la ta' kèra tangghâ', meddhâk malèng la ta' kèra kowat. Nora' bal-balan, panèmpaka mengngè. Nyalona DPR mon la seppo, sapa sè mèlèya? Jhâ' ngabâssaghi ghâmbhârrâ la ontep. Ano ghâmbhârrâ ghellâ' bi' orèng tangghung nangès. Abinè polè mon la po-seppo yâ karotong potongè tengnga. La ma'-emma' mon la seppo abinè polè, sapa sè alahèya? Bu-ibu mon la seppo alakèya polè, sapa sè aènèya? Dhâddhi sè palèng teppa', abâ' semma' bi' kobhurân, urusan alako-alako, jhâ' ngal-bângal adhighâl, mangkèn bânnya' rèng matè mendadak. Sè bânnya' èara bi' malaèkat maot bâgiyân sè po-lempo. Abâ' engko' bân arè apasang, ko' adièt. Malè ta' temmo bi' malaèkat. La sampèyan ta' ngèdhing kabhâr. Ustad Jeffrey rè ghi' ngodâ, nè. Omorra 40 taon, Ustad Jeffrey. Ngodâ. Matè hat-sehat, po-lempo. Nyabâna èrampok tengnga jhâlân, malaèkat ta' tako'. Apolè karo tokang syuting rè. Mon tepes kepessaghi kakè. La dâ' remma mon bâdâ rèng matè mendadak ghi' ta' solat? Dâ' remma mon bâdâ rèng matè mendadak ghi' ta' nyampornaaghi ibadah? Napa sè èghâbây tor-ator ka Allah? Mon arèya, arè ta' andi' dhusa rèya. Ta' osa abhâjâng. Mangkana makè la ca'-lonca'an è adâ'na engko' lebur, yâ. Jhâ' ta' andi' dhusa. Kèng mon embun jhâ' toju' nga' jârèya, yâ, Bu, yâ, mon ta' èantem bi' gelas, yâ, Bin. Na'-kana' rè mon ta' andi' dhusa, Bu, makè akal-pokal è adâ'na ma' kaè lebur. Arè moso' bâdâ sè ngèdingngaghi, rè, karo entar bu-marombu, rè. Iyâ, ma' jârèya na'-kana' ta' andi' dhusa lebur. Arè ta' andi' dhusa, mangkana na'-kana' ngarèya mon jâgâ tèdung èsèyom, nyaman lo'-cèlo' manès. Jhâ' ta' andi' dhusa. Kèng mon arè mon jâgâ tèdung jhâ' sèyom. Mènta kalènger-kalènger sè nyèyom. Anapa? Mon sè seppo lebbi ghât bi' dhusa. Ayo, mon ta' parcajâ, tètènè. Arè na'-kana' rèya dâ' budi rè mon yang-sèyang katemmo bi' ojhân, ta' osa soro, kalowar mandiya bengkang. Na'-kana' mon ta' andi' dhusa mandiya bengkang, foto lebur. Kèng mon arè jhâ' foto abengkang, yâ. Mènta kiamat, kabânnya'an kiamat. Haram makè engko' alonca' dâ' dâjâ. La, karna sè rajâ dhusa kaulâ sampèyan, ma'lè roma nèka dhâddhi roma pengantar keselamatan dunia akhirat, urusan alako pacakang, kèng jhâ' ngal-bângal adhighâl ibadah, kong-langkong solat lèma. Ayo, mompong apolong. Kaulâ terro onènga. Sampèyan sè ghi' ta' tomana solat, ngacong. Sè ta' to abhâjâng, ngacong. Enjâ', engko' ta' la'-bâlâ, haram ta' la'-bâlâ. Alhamdulillah, tadâ' sè ngacong, berarti ghi' tao todus. Dinah la sè bâri'-bâri'. Sè bâri'-bâri', sè du-malemma, du-malemma, sè penting marèn pangajhi. Ayo, mon ahli solat berjamaah è masjid, è lem compo' dinè solat sunat. Sènga' mangkèn gara-gara orèng karo lebur alako ta' abhâjâng, mangkèn nèka bânnya' orèng èpamatè mendadak, sala matèn mangkèn rombongan, Bu. Malaèkat nè mangkèn mon nabu' ron orèng tong-sèttong ta' latèn la. Malaèkat maot nè mangkèn mon nabu' ron orèng ngangghuy remot. Èremot sakalèyan matè 100, jhâ' la ta' omes. Bâh, ta' ngèdhing kabhâr. Neng è Danau Toba. È Danau Toba sè nompa' kapal, kapal èpaghulèng, bârâmpa sè matè? Lebbi 100. Ta' omes, ta' omes. Èremot sakalèyan neng Amerika, bârâmpa sè matè? 240. Èremot sakalèyan matè 50, ta' omes, la ta' omes. Arapa? Polana orèng alako malolo, sengka sè asolata. Sampè' bâdâ carètana bapa', bapa' alako malolo ta' abhâjâng. Dhâddhi bi' kaulâ ro-aro, "Ka', kakè la towa, jhâ' alako malolo sambi abhâjâng." Karè nyaman jâwâbhâna sambi kor-korkor. "Adhu, Lè', engko' abhâjâng jâ ta' jhudhu, èko." Abhâjâng ta' jhudhu. Sakèng binè rèng towa rèng tapok, bi'. Ma' bâdâ rèng asolat ta' jhudhu. Dhâddhi kaulâ atanya, "Bâ ma' bâdâ rèng asolat ta' jhudhu dâ' remma, Ka'?" "Iyâ, Lè', engko' sajjhâ abhâjâng, tang sapè ghering malolo, èko." Arè orèng la ta' sopora kata, arè. Sè katerro aghâbây compo'. Ya, alhamdulillah, dâri cakang alako, tekka hajhât abâng compo' mapan, tapè sayang, compo' sè ro-katerro dâlâ ta' abhâjâng, ghuru marè ollè lèma arè abâ'na matè. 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 Ghi' ta' atobhât, ghi' ta' asolat, ta' tobuk ngennengngè bengko matè. Sè binè' ghi' ngodâ, adâ' sè binè' apokpak, alahè polè. Apa sè ajhâl toraè, makè rèng binè' dinna', mon matè sè lakè' pas nangès akarkar, aro kennèng toraè lekkas alahè polè. Bâjâ rèng nangès ro nangès pèrak, polana ollè ghântè pappa'an jârèya. Adhu, dhing la sè binè' alakè polè nèser kaka' sè matè, ro. Kaka' sè matè ro ètembhong bi' malaèkat. Roma sè mapan, Bu, èghântè madhu. Madhu ngèr-sengngèran nemmo roma anyar. Korsè sè empo' èkatojhuwi madhu. Kasor sè empo' èkatèdhungè madhu. Bânnè karo kasor sè èkatèdhungè. Binè' sè binè'. Rogi ta' rogi? Alako, jhâ' ngal-bângal atèghâl solat. Sè nomer empa', è lem compo', mon terro sennengngè, bâcaè ayat-ayat Al-Qur-, roma tabing, è bâbâ tè semmèn, tapè è dâlem bâdâ rèng maos Qur'an. "Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Saè ta' saè? Arè padahal tang sowara sè nomer empa', rè. Abâ mon sè nomer sèttong, ghi' pakalowara bulân Molod. Bâjâ arapa ta' rèng apa can engko', rè? Abâ roma abâ' jhubâ' mon è dâlem bâca Qur'an, cel. Damai. Mangkèn bânnya' roma pan-mapan, tapè ta' pernah lakè' binè' atokar malolo. Arapa? Sala ta' èbâca Qur'an karo èsèrèng nyanyi, nyanyina nyanyian posang. Kan bâdâ rèng nyanyi ngarèya, "Di mana, di mana, di mana, ke mana, ke mana, ke mana." Arè kan nyanyina rèng bingong rèya. La ngoca' di mana, di mana, sè sarè kakè rè sapa? Ayo, ayo. Selamat tinggal nyanyi, selamat datang Al-Qur-, tekka sagâris bâca Qur'an è dâlem roma jiyâ. Kaulâ ta' onèng maca Qur'an, Kèyaè, Fatihah li-bâli. Jhâ' rèng Fatihah rè bhujun Qur'an. Lagghu' ghânggu bâca sarè samalem ngala' 10.000, dè. Bâjâ arapa jhâ' ta' kèra èokom rèya? Masè ngoca' ghu dâlâ komo. Kaulâ Fatihah ta' apal, Kèyaè, bismillah li-bâli. Jhâ' rèng bismillah rè pangadâ'ân Qur'an. Kaulâ ta' onèng maca bismillah, iyâ matè bhâi. Ta' la calaka' mon bâdâ rèng Islam ta' tao maca bismillah. Ghi napa ènggi? Alhamdulillah, kaulâ ngèdhing kabhâr, è Tebbul nèka cèpon orèng ta' rang-korang sè maca Qur'an adhânte' bulân pasa. Alhamdulillah. Dhing la pasa'an rammè rèng ngèpè' Qur'an, tapè posang nyarè masjid sè bâdâ kolekka. Mon kolekka tadâ', Qur'anna rabu polè. Padahal paghi' neng akhèrat bâdâ orèng, adhu, la dâmma polè arèya. Jhâ' rèng la èsoro korong, ghuru. Mandhâr jâgâ polè kakè marè. Adhu, ya Jokowi dâteng kèya rèya. Dâ' emma' bhâi kakè. Bu. Paghi' neng akhèrat, bâdâ orèng ècabbhur ka naraka ta' kello'. Ècabbhur ka naraka ta' kello'. Anapa? Naraka nèka palèng songkan, naraka nèka palèng tako' ngello'a kolèt orèng mon è dâlem dâdâna possa' bi' ayat-ayat Al-Qur-, Orèng nèka maso' naraka kadhung takdir, ta' kello' bi' naraka, polana ghi' odi'na senneng maos Al-Qur-, Al-Qur'an 30 juz arè bi' Allah èperres, patèkanèna bâdâ neng è surat Al-Fatihah. Al-Fatihah nèka èperres polè, patèkanèna bâdâ kalimat Bismillahirrahman-, Dhâddhi ta' onèng maca Qur'an, bismillah la li-bâli. He? Amin, amin. Sè nondhu' ro jâgâ, tako' sampè' nyapcap. Dhu jârèya la nondhu'. Amit, arè na'-kana' sè ngarembet rèya jhâ' sampè' ta' bisa maca Qur'an, pangajhi. Mon soro ngajhi ta' poron tokol, lè ta' rogi, Pa'. Sampèyan lambâ' aghâbây ana' sara nambu ajhâmo. Abâdhing la aghâbây car-takacar. Ana' soro ngajhi. Kakè jhâ' ghellâ' ta' tao apa kakè. Oh, matawa sakalè. Pangajhi, pangajhi. Polana mangkèn nèka andi' ana' mon ngajhi Qur'an, Bu', terros oros. Arapa? Polana mon ngajhi Qur'an adâ' ijazana, ta' kennèng panyarè lako. Tapè mon sakola TK, bi'-embu'na rabât ètoghi sakola'an, noro' sakola bi' bu'-embu'en. Akhirnya pa'-bapa' nyangoè dobel. Karna mon ana'na mellè pentol, embu'na nga'ap-sa'ap mellè pentol. Arè sè pol-empol cakang noghi ana' è TK rè. Ana'na mellè bakso sakalèyan, embu'na ngabi' tello'. Padahal neng è TK jâ nyanyina dâ' sèntos. Jâ' karo ngarèya nyanyina è TK. Serong ke kiri, serong ke kanan, tralala la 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 la. Na'-kana' kènè' lè èajhâri rong-nyèrong. Mala bâdâ nyanyian è TK rè na' poto èajhâri korang ajhâr. Kan bâdâ nyanyian nganèka, "Burung kakak tua hinggap di jendela, nenek sudah tua, giginya tinggal dua." Nèser bu ajâ nèko oca'è. Polana ghighina karè duwâ'. La ta' èsarasaghi jâ na' poto èajhâri korang ajhâr. Kaulâ ta' larang ana'na sampèyan sakola TK, coma na' poto jâ' sampè' ta' bisa maca Al-Qur. Karna, Bu, orèng seppo mon tadâ' omor, palèng abit ètahlili neng samènggu. La dhing la samènggu tahlilan lobâr, dâ' budi sèrè sè akèrèmana Fatihah sampèyan. Adâ' polè dâlân-dâlân karè sèttong na' poto, sakalana ghi' palèng mellès rèng seppo, mon bâdâ rèng seppo tadâ' omor, pas na' poto ta' bisa maca Al-Qur, pas na' poto ta' bisa maca Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngabâs ka engko' ra ghâllu. Jhâ' paghellâ' ngabâs ka mantan, yâ ta' tobu'. Mandhâr ngabâs polè marèn, arè. Arèya ghi' ko', jhâ' bi' engko' la ta' èbâghi ngangghuy ngal-anglèng dharma jârèya bhunten. Kemma kerrèssa wi, kerrèssa tegghu' kacèr jârèya. Dhuli la bâs-abâs, engko' ta' omongnga la. No apa jhâ' adâ' sè ngabâs ka engko' sakalè? Adâ' sè ngabâs. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo. Nyanyi kemanten baru, tao? Sungguh senangnya pengantin baru. Rot-rot, kok. Duduk bersanding, bersenda gurau, bagaikan raja dan permaisuri, sungguh senangnya menjadi pengantin baru. Ya Rasulullah, salamun alik. Ta' osa rèt-èrèt. Ya Rabbi as-sani wad daraji. Atfata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Bella, marè bâri' shalawat ngabâs ka engko' la. Terakhir la, terakhir. Pas ta' omong polè, ta' dâ'iyâ engko' ta' paju. Ya. Bu, arè mon marè ngajhi Qur'an, pas sakola, madrasah. Mon pagi sakola SD, sore sabâ' ka madrasah, malè onèng halal, malè onèng haram. Sampèyan mon andi' ana' lakè' empa' du'um, jhâ' bâdâ dhâddhi tentara kabbhi, sapa sè ètèmba'a? Ijâ bâdâ dhâddhi dokter kabbhi, sapa sè èsontèka? Ijâ bâdâ dhâddhi tokang pidato kabbhi, ngangkorè sapa sè ngèdingngaghi, yâ? Jhâ' lè soro korong bi' engko'. Yâ ngajhiyâ la tokar malolo. Arè kakè ma' nè'-binè' kadhibi' kakè rèya. Dâ-sè dhâggi' èculik kakè rèya. Pagi sakola SD, sore sabâ' ka, mon tamat terrossaghi ka jenjang sè lebbi tèngghi. Na'-kana' nèka sajân tèngghi pendidikanna, sajân larang règhâna, ghi. Amit. Andi' ana' binè' mon kellas ennem bâdâ mènta jhâ' tampanè. Dhâng-kadhâng ana' kellas ennem bâdâ mènta lè ètampanè, alasanna tako' sangkal cè' mattowan sakalè. Arè zaman la maju, adâ' kal-sangkalan, dhâddhi. Dhu ma' ten-latèn, iyâ, na'-kana' kellas ennem bâdâ mènta lè ètampanè. Bâdâ tadâ'? Terrossaghi. Ana' rè mon pendidikanna bâ-mabâ, dus-nodusin, dus-nodus. Mara mon ta' parcajâ. Bâdâ kejadian. Bâdâ na'-kana' kellas ennem ambu sakola. Akhirnya nganggur, abit-abit, apolowan taon, pas noro' kancana ka Malaysia. Dhing la dâpa' ka Malaysia, ta' nemmo lako. Akhirnya SMS ka bapa'na. Ngangghuy bhâsa Indonesia. Jhâ' bhâsa èntara tamat kellas ennem, ta' patè tao, Cong. SMS ka bapa'na dâ' iyâ, "Pak, alhamdulillah saya sudah dapat di Malaysia." Dâpa' rowa, èkoca' dapat. "Saya sudah dapat di Malaysia, cuma sayang, saya belum laku." Ta' paju. Sè maksod ghi' ta' alako. Ngoca' saya belum laku. Tapi jangan khawatir, saya punya hutang sama paman, satu saat hutangnya pasti diserahkan, ya, Pak. Tapi setelah saya punya dunia, ya, Pak. Arè gara-gara sakola ta' tamat. Mangkat terrossaghi ka jenjang sè lebbi tèngghi. Mala molaè tamat sabâ' ka pondhuk pesantrèn. Orèng seppo na' poto rèya mon terro molja du'aaghi ka Allah. Du'ana rèng seppo rè mandhi, kong-langkong rèng seppo binè', kèdingngaghi rè, Tè. Moso' ta' tobu kajhâlin ka kamantan malolo apa ghellâ'. Na' poto du'aaghi ka Allah, du'ana rèng seppo rè mandhi, kong-langkong rèng seppo binè'. Embu' rè mon adu'aaghi ana' sakalèyan langsung dâpa' ka Allah. Mon pa'-bapa' adu'aaghi ana', sè dâpa' ka Allah nambu tello kalè. Tiga banding satu mandhiyân embu'. Karna embu' rè sè palèng sara arabât ana'. Embu' rè ngandung 9 bulân. Mon pa'-bapa' karo asèp-sap sè mangandungnga. Mon soro mangandung ngaap-saap. Orèng binè' mon laèra pelka' ta' sempat ngènom, ta' ghi, Bu, ghi? Orèng binè' mon laèra lapar ta' sempat adhâ'âr, katondhu ta' sempat tèdung. Arè rèng binè'. Mon rèng lakè' nèngalè sè binè' laèra malarat, jelas sossa jhâ' la binè. Karo sossa nèng lakè' kalowar ka dâlem, kalowar ka dâlem, aroko' ghi' ngabi' du tèpak. Èngabâyaghi kopi sagellas, èpatompes bi' du-keddhunya. Mangkana mon adu'a mandiyân rèng binè', kèng sayang rèng binè' mangkèn dâlmos, eh, dâlmos, eh, dâlmos. Ma' ta' dâlmos sajâ rèng binè' mangkèn adu'a dâlâ nangès, èdhing-èdhingngaghi, ta' rèng adu'aaghi sè lakè' tako' abinè polè. Oh, lèna bânnèyan kakè, tè. Ana'na kaloppaè. Kaulâ sèyang malem kalowar dâri compo', kaulâ kapangghi tolèsan sè bâdâ neng sèttong, doa ibu, doa mama, doa ummi, ibu. Ta' toman kaulâ kapangghi bi' tolèsan doa ayah, doa papa, doa aba, adâ' sakalè. Sè bâdâ doa mama, doa ibu, doa ummi. Sampè' orèng binè' nèka èangka' bi' Haddad Alwi, èghâbây judul nyanyian Ummi. Ummi, ummi, kan ibu. Ummi, ummi, ibu. Masa bâdâ nyanyian Aba, Aba? Adâ' sakalè. Ini mah. Oh, matawar. Sampè'-sampè' orèng binè' rè setiap taon bi' pamarènta diperingati, èghâbây hari nasional. Yang pertama ada Hari Ibu, bâdâ hari ghutè. Adâ. Yang kedua ada Hari Kartini, bâdâ hari Karnoto. Menandakan doa ibu palèng èkabbhullaghi bi' Ghustè. Bu, è Mekkah rèya, Bu, è Mekkah rè bâdâ imam Masjidil Haram, nyamana Abdurrahman Sudes. Arè bâdâ sè dâpa' ka Mekkah rèya? Mon terro lekkassa dâpa' ka Mekkah, ayo, èlmo rèya. Pacakang maca Qur'an sorat Hajji li-bâli. Mon ghi' ta' tekka, tambâi sorat Ibrahim. Mon ghi' ta' tekka, makalowaraghi sorat tana. Abâ mandhi jiyâ. Ya, sapa ngabâs polè? San-mèsan ta' pajung kok. È Masjidil Haram bâdâ imam nyamana Abdurrahman Sudes. Coma ta' terro nyongngo'aghi engko', yâ. Aduh. Ancor pèssèna tellor. Bella. Bella ngabâng ako la. È Mekkah rè bâdâ imam Masjidil Haram nyamana Abdurrahman Sudes. La Abdurrahman nè, Bu, ghi' kanan nganèka mellèr. Orèng towa andi' tamoy èmarènta'aghi dhâ'ârân, èbur-buri abu, ta' rèng mellèr. Coma embuna tarat teppa', enga' nèka tarat embun. "Abdurrahman," can embun, "arè kakanan massa' ma' èbur-buri abu, Cong, kakè mellèr, yâ. Kèng kakè mellèr engko' embuna, engko' acerrèngnga ka Allah, kakè paghi' mon dewasa, mandhâr èangka' dhâddhi imam è Masjidil Haram." Tekka hajhât, jhâ' cerrèng embu'. Bu, arèya. Ma' dâlâ sabân embu' rè. Mon bu-ibu tebbhul kan laèn mon dhi' ana' mellèr. Ana'na mellèr embuna kanjhâr, adhudhing kacèr sambi atarat. Mosèng jârè. Bi' sèng-mosengnga noro'. La mon ana'na cèlok mosèng kan berarti embun-embun mosèng. La karna sè ngoca' ibun bahaya, ana' makè ta' dhâddhi mosèng asli, kalakowanna sara'an bi', mangkana mon adu'aaghi ana' ngoca' kana' pamapan, karna omong rèng seppo kana' dhâddhi. Mutmainnah sareng Baidawi. Kalabân barokana pangajiân paghi' manabi andi' katoronan, mandhâr èbâdhâddhi katoronan sè bisa macellep atèna rèng seppo duwâ' dhunnya akhèrat. Allahumma. Sapanèka jhughân arè na' poto sè ajhâlâpa è adâ' rè. Dinah la makè la dung-tèdungan è adâ'na engko' kakè ta' pa-apa, ta' pa-apa. Èduwâ'aghi kakè makè ajhâlâpa. Mandhâr dhâddhiyâ na' poto sè karaddhu ka Allah, èbâdhâddhi na' poto sè bisa ngangka' dârâjhâddhâ rèng seppo duwâ' dhunnya akhèrat. Amin, ya rabbal. Dhâddhi, bâlina polè, orèng apo'-compo' mon terro sennengnga, sè partama, orèng lakè' kodhu jujur ka rèng, sè nomer duwâ', orèng binè' kodhu ta'at ka rèng, sè nomer tello', è lem compo' essè'èn, sè nomer empa', è lem compo' essè'èn bâcaan, essè'èn bâcaan Al-Qur'an. La sè nomer lèma', compo' nèka mon terro senneng langgeng, sè andi' compo' rè orèngnga jhâ' yè'-cèyè', jhâ' yè'-cèyè'. Amit-amit bâgiyân sè cerrè' ta' ollè aghellâ', akèkep, akèkep, akèkep. Iyâ, mon sè cerrè' noro' aghellâ' ta' rèng pasamar. Padahal sè aghellâ' jâ palèng cerrè' jâ. Anapa? Roma rè mon cerrè', malaèkatta buru kabbhi. Mon la roma nèka kaèlangan malaèkat, roma jâ ta' kèra perna. Tapè mon orèngnga lambâ', malaèkat perna noghi compo'na sampèyan. Karna malaèkat bur-lèburna ka orèng, ayo, ayo, arè terakhir la. Kaulâ bherri'na conto. Kèng ta' osa la-bâlâ ka orèng. Arè mon can rèng Inggris nyamana pèccè. Pèccè. Tapè saporana, arè tang pèssè dhibi' rè ngèbâ dhi bengkong ko'. Haram ngèbâ dhi bengkong. Alhamdulillah, Cong. Engko' makè calo kèyaè, Cong, ka pèssè rè engko' ghi' ghenna, Cong. Haram ghenna sara. Arè, mon mèya 100, la, mon biyu 50. Karna engko' ka pèssè ghi' ghenna, jhâ' co-kocong ko'. Arè pèssè, pas bi' kaulâ sadhâkaaghi 100. Bi' kaulâ sadhâkaaghi ka ghutè. Orèng asadhâka rè sè palèng mapan kabhâlân dhibi', kakè bânnè tang bhâlâ. Asadhâka kaulâ ka ghutè 100. Anèka langsung ngabbher, Bu. Ngabbher pèssè 100 è dâpa' ka Allah, èperghem bi' Allah, èdânta'aghi ka kaulâ paghi' neng alam kobhur, kèng kaulâ ghi' ta' kabhuru. Mangkana pola sè akalambhiyân leng-celleng rè berangkat kadâ' lan-jhâlân. Artèna napa? Mon kaulâ matè, pas bâdâ malaèkat dâteng nyèksa kaulâ, ètangkès bi' 100.000. Arè la moljâna dhunnya mon èsadhâkaaghi, bisa abhilâ sampèyan neng alam, sè nomer duwâ', obâng 100 nèka bi' Allah èdânta'aghi ka kaulâ paghi' neng è arè kèyamat. Paghi' neng è arè kèyamat, arè bi' sèra okoranna sakèlan. Sè èyèdhâ manossa paghi' bânnè tana, tapè tèma. Dhâddhi neng akhèrat paghi' adâ' rèng saktè. Mak Lampir bi' Angling Dharma ro padâ lop-tasolop. Ta' rèng mon è dhunnya matowa bher-ngabbher alat silat. Mon neng akhèrat, makè Angling Dharma jârèya ditunu. Èdhâr. Tapè orèng tebbhul sè cakang asadhâka, paghi' ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fi dhilli shadaqatihi." Orèng sè cakang asadhâka è arè kèyamat ta' panas, karna sadhâka bhâkal dhâddhi pajung, sadhâka bhâkal dhâddhi ong-naong. Alhamdulillah. Wis. Arè pèssè rè bânnya', coma sè dâpa' ka akhèrat neng 100. Arè karèn bânnya' arè. Arè belum tentu andi' kaulâ rèya. Arè dhâng-kadhâng ta' gressa ghâgghâr ka bengkel, arapa? Montor rosak. Èbeccè' dhibi' jân rosak. Adâ' pèssè sè tompo rè èkaot bengkel. Dhâng-kadhâng karèn pèssè rèya ghâggâr ka dokter. Arapa? Kaluwarga bâdâ sè asuntik, bâdâ sè aparèksa, adâ' pèssè sè tompo' èkelmo dokter. Napa polè pèssè rè kèbâ rèng binè' ka Indomaret, Alfamaret. Pèssè rè molaè kabâlânjhâ, kalakonè buwâng polè ka budiyân, dhâddhi Thailand. Dhâddhi Muang Thai. Sè lebbi calaka', karèn pèssè rè èenjhâm tatangghâ, èpacelleng tè' serraè. Ayo, malè ta' rogi, molaè lagghu' sampèyan latèyan sadhâka. Mon anyama latèyan jhâ' nya'-bânnya', ghilâ 5.000, 5.000. Karna orèng mon biyasa cerrè', pas asadhâka ra-mèra, aro biyasana sè kèr-pèkkèran dâlâ kalènger. Arè pidato ta' omes, rè. Mandhâr marèn pangajiyân èparèngana lancar rejhekkèna. Èparèngè ghâmpang rejhekkèna. Halal barokah manfaat. Èpadhâddhi rèng lambâ'. Tekka hajhât aziarah ka Mekkah Madinah. Amin ya rabbal. Sè palèng akhir, orèng apo'-compo' rè kodhu rokon, jhâ' tokaran. Sè lakè' jujur, sè binè' ta'at, cakang asolat, cakang maca Qur'an, lambâ'. Kèng mon ta' rokon bi' bhâlâ tatangghâ, odi' rè bhâkal copè', copè'. Karna manossa nèka bhâkal katemmo bi' apes, mon la apes bhâkal bhuto ka rèng laèn. Sampèyan ngèdhing kabhâr, è Tebbul bâdâ rèng soghi, dhing la matè mandi dhibi' bâdâ? Bânnya' mon bâdâ dhuli buru. Aro nyaman dhân-dhâdhân duwâ. Abâ, mon è dinna' bâdâ rèng matè, bânnè rèng jhâu sè alonca' kaadâ', sè alonca' kaadâ' tarètan bi' bhâlâ. Anapa pangajiyân mangkèn ma' sukses? Iyâ polana sampèyan rokon. Kè Zamasari èonjhâng rabu, kaulâ èonjhâng dâteng. Kèng sampèyan ta' rokon. Apidato ka sapa, engko'? Mon sampèyan adâ' sè dâteng, apidato ka sapa? Apidato ka terpal, sè engko' ta' ghilâ. Abâ gagal pangajiyân mon sampèyan ta' rokon. Mangkana ta' heran ketika pahlawan bangsa ikut berseru, "Marilah kita berseru, Indonesia bersatu." Ta' osa ro'-noro', bânnè upacara rèya. Dhâri pentingnga mandhâr moghâ rabun panjhennengngan è malem mangkèn nèka sebuah lambang kerokonan, dâ' budi dhisa Tebbul selalu kaojhânan rahmatta Allah. Sadhâjâ sè rabu paghi' neng akhèrat, mandhâr èpajunganna ta' sampè' cellep. Ollè barokana pangajiyân kong-langkong èpamaso' ka sowarghâ abhâreng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Sadhâjâ sè rabu paghi' bilâ dâpa' ka ajhâl, moghâ-moghâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, abhâkta iman bân Islam sè samporna. Amin ya rabbal alamin. Sakènto, sakadhâr napa sè bisa sampèyaghi, mandhâr bâdâ manfaatta. Torè acara nèka totop bersama kalabân pamaosan Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma tajawaz an ummati sayyidina Muhammad, waj'alna min ummati sayyidina Muhammad, khususan arusaini, akhina Baidawi wa zaujatihi Mutmainnah, barakallahu lahuma. Allahumma alif bainahuma kama allafta baina abina Adam wa Hawa, wa alif bainahuma kama allafta baina nabika Yusuf wa Zulaikha, wa alif bainahuma kama allafta baina habibikal karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra. وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء. اللهم ارزقهما حياة طيبة. اللهم ارزقهما رزقا حلالا طيبا. اللهم ارزقهما ولدا صالحا بارا لوالديه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا من أهل العلم وأهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والسوء والضير. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة. يا ربي يا سميع دعانا، يا ربي بلغنا نزوره. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اختم لنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Saka'dinto korang lebbi nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.